Merhaba arkadaşlar. Bugün İnsanın Yemek Serüveni adında yeni bir seriye başlıyoruz. Ta en başından günümüze kadar beslenmenin, yemek yemenin tarihsel değişimi ve gelişiminden bahsedeceğiz. Öncelikle insanlık tarihinde yemek yemenin başlangıcı üzerine konuşacağız. Ardından insanların yiyecek portföyünü nasıl çeşitlendirdiğine ve beslenme alışkanlıklarında bitkiden ete doğru yaşanan değişim sürecine değineceğiz. İnsanlık tarihinde yeme alışkanlığının, beslenmenin başlangıcı hakkında birçok teori, hatta bunlarla ilgili bazı kanıtlar bulunuyor. Ancak böyle bir başlangıç aramak fazlasıyla yersiz. Zira yeme alışkanlığının başlangıcı ile insanlığın başlangıcının aynı ana tarihlenmesi gerekir. Çünkü yemek yeme eyleminin gerekliliği canlıların çoğunda olduğu gibi insan için de içgüdüsel bir olaydır. Yani ilk çağlardan beri insanlar hayatta kalmak için yemek yemeleri gerektiğini biliyorlardı. Bir insanın keşif amaçlı kullandığı duyuların en önemlilerinden ikisi tat ve koku almadır. İlk çağdan beri insanlar doğada bilmediği bir şeyle karşılaştığında keşif için görme duyusundan hemen sonra tatma ve koklama duygularını kullanır. Günümüzde bile bir bebek düşünün. Her şeyi ağızlarına götürmezler mi? Bebekler bunu çoğu zaman dişlerini kaşımak için değil, o nesneyi keşfetme arzusuyla yaparlar. Tabii insan yetişkin olma yolunda büyürken her şeyi ağzına götürmemeyi öğrenir, bunu uygular. Ancak insanlar günümüzde bile içgüdüsel olarak keşfetme oyundan vazgeçmiş değil. Hala yabancı nesneleri, her şeyi keşfetme arzumuz var. Sadece artık ağız yoluyla değil, koklayarak. Evet, yanlış duymadınız, koklayarak. Belki de bunun farkında bile olmuyorsunuz. Her şeyi koku hafızanıza kodluyorsunuz. 2015 yılında izlendiklerini bilmeyen bir grup insan üzerinde bir deney yapılıyor. Deneyin kurgusu ise deneyin yabancı biriyle tanışıp tokalaştıktan sonraki ilk davranış eğilimleri üzerine. Ve evet, yabancı kişi odadan çıktıktan sonra istisnasız tüm denekler ellerini yüzüne, burnuna doğru götürüyor. Yani yabancı bireyler için koku hafızasında bir yer tanımlıyorlar. Deneyden sonra deneklere deneyin detayları anlatıldığında bunu farkında olmadan yaptıklarını ve bir amaçları olmadığını söylüyorlar. Şimdi biraz toparlayıp konumuza dönersek, tüm canlılar gibi insan genomuna da kodlanan bu güdü sayesinde yıllarca beslenme yollarını aramaya, çeşitlendirmeye uğraşmışlar. Deneme yanılma yöntemiyle çeşit çeşit avlanma teknikleri öğrenmiş ve geliştirmişler. Üstelik beslenme ihtiyacını nesli günümüze ulaşmayan onlarca yırtıcı hayvanla aynı ekolojik sistem içerisindeyken karşılamayı başardılar. Böyle güvensiz bir ortamda beslenmek bir yana hayatta kalmak bile çok zor olmalı. Yıllarca hangi yiyeceğin yenilebilir olduğu ya da hangisinin ölümcül olduğu az önce anlattığım keşfetme yöntemiyle tecrübe edildi. Yıllar boyu biriken bu tecrübeler alt kuşaklara aktarılarak yenilebilir ve yenilemez yiyecekler nesiller boyu öğrenilmeye devam etti. Yani düşünsenize, yenilebilir olduğunun onayı binlerce yıl öncesinden alınan yabani bitkileri evcilleştirip günümüze bile yemeye devam ediyoruz. İnsan hem et hem ot yiyebilmesinden dolayı hepçil bir canlı olarak değerlendirilir.
Tabii ilk dönemlerde avlanmak konusunda zayıf olan insanlar daha kolay olmasından dolayı bitki ağırlıklı besleniyorlardı. Aslında bu süreci bir algoritmaya oturtursak şöyle bir çizgiyi takip ettiğini görebiliriz. En başlarda bitki ve meyve ağırlıklı beslenen insanlar sadece yırtıcı hayvanlardan kalanları toplayarak et yiyebiliyordu. Ardından geliştirdiği tekniklerle avlanmaya, ardından da deneyimleyerek, tuzaklar kurarak avcılığını geliştirmeye başlamıştır. Bu dönemde ise hem avlanıp hem de bitki meyve toplayarak beslenen insanların yaklaşık 2,5 milyon yıl boyunca bu şekilde yaşadığı düşünülüyor. 500 bin yıl önce ateşin fark edilmesiyle insanın beslenme rejiminde devrim gerçekleşse de günümüz mutfak anlayışının temellerinin atıldığı, yani bitkilerin evcilleştirildiği dönem bundan sadece 10 bin yıl öncesine dayanıyor. Bitkinin evcilleştirilmesiyle insan yerleşik yaşama adapte olmaya başladı. Avlanan insanlar artık birer çiftçi oldu. İlk evcilleştirilen bitkinin ise buğday olduğu kabul ediliyor. Günümüz anlamında mutfak tarihi de işte bu anda başlıyor. Bugün insanlığın tarih öncesi beslenme süreci üzerine konuştuk. Video serimizin konusuna kısa bir giriş yapmış olduk. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İnsan beslenmesinin tarihsel gelişimini incelemeye sonraki videolarda devam edeceğiz. Kapatmadan önce aklıma takılan bir soruyu sizlere sormak istiyorum. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İlk evcilleştirilen hayvan olduğu düşünülen köpek, buğdaydan yaklaşık 2000 yıl önce evcilleştiriliyor. Beslenmek için bitki popülasyonunu bugünkü kadar olmasa da nispeten yöneten insanoğlu, köpeği evcilleştirerek yemeği düşünmüş müdür? Yoksa hep can dostumuz olarak mı kalmıştır? Köpeğin insan ile yakın ilişkilerinin çok eski olduğunu biliyoruz. Acaba ilk evcil köpeklerle insan ilişkileri nasıldı? Bilenler yorumları yeşillendirirse sevinirim. İlgi çekici bir konu, belki bu konuda da bir video yapabiliriz ileride. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni, abonelik ve yorum desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.